Je ne puis assez admirer ce silence. Vous vous taisez, madame, et ce cruel mépris n'a pas du moindre trouble agité vos esprits. Vous soutenez en paix une si rude attaque, vous qu'on voyait frémir au seul nom d'Andromaque, vous qui sans désespoir ne pouviez endurer que Pyrrhus d'un regard l'a voulut honorer. Il l'épouse. Il lui donne avec son diadème la foi que vous venez de recevoir vous-même. Et votre bouche, encore muette à tant d'ennuis, n'a pas daigné s'ouvrir pour se plaindre de lui. Oh, que je crains, madame, un calme si funeste, et qu'il vaudrait bien mieux... Fais-tu venir Oreste? Il vient, madame, il vient. Et vous pouvez juger que bientôt à vos pieds, il allait se ranger. Prêt à servir toujours, sans espoir de salaire. Vos yeux ne sont que trop assurés de lui plaire. Mais il entre. Ah, madame, est-il vrai qu'une fois, Oreste, en vous cherchant, obéisse à vos lois? Ne m'a-t-on point flatté d'une fausse espérance? Avez-vous en effet souhaité ma présence? Croirais-je que vos yeux, à la fin désarmés, veulent... Je veux savoir, Seigneur, si vous m'aimez. Si je vous aime. Oh Dieu, mes serments, mes parjures, ma fuite, mon retour, mes respects, mes injures, mon désespoir, mes yeux de pleurs toujours noyés. Quels témoins croirez-vous si vous ne les croyez? Vengez-moi, je crois tout. Eh bien, allons, madame. Mettons encore un coup, toute la Grèce en flammes. Prenons en signalant mon bras et votre nom, vous la place d'Hélène et moi d'Agamemnon. De Troie en ce pays, réveillons les misères et qu'on parle de nous. Ainsi que de nos pères, partons, je suis tout prêt. Non, Seigneur, demeurons, je ne veux pas si loin porter de tels affronts. Quoi, de mes ennemis couronnant l'insolence, j'irais attendre ailleurs une lente vengeance, et je m'en remettrais au destin des combats qui peut-être à la fin ne me vengeraient pas. Je veux qu'à mon départ, toutes les pires pleurent. Mais si vous me vengez, vengez-moi dans une heure. Tous vos retardements sont pour moi des refus. Courez au temple, il faut immoler Pyrrhus. Pyrrhus, madame. Et quoi, votre haine chancelle? Ah, courez, et craignez que je ne vous rappelle. N'alléguez point des droits que je veux oublier. Et ce n'est pas à vous à le justifier. Moi, je l'excuserai. À vos bontés, madame, ont gravé trop avant ces crimes dans mon âme. Vengeons-nous, j'y consens, mais par d'autres chemins. Soyons ses ennemis et non ses assassins. Faisons de sa ruine une juste conquête. Quoi pour réponse aux Grecs porterai-je sa tête? Et n'ai-je pris sur moi le soin de tout l'État que pour m'en acquitter par un assassinat? Souffrez au nom des dieux que la Grèce s'explique et qu'il meure, chargé de la haine publique. Souvenez-vous qu'il règne et qu'un front couronné... Ne vous suffit-il pas que je l'ai condamné? Ne vous suffit-il pas que ma gloire offensée demande une victime à moi seule adressée? Qu'Hermione est le prix d'un tyran opprimé, que je le hais. Enfin, Seigneur, que je l'aimais. Je ne m'en cache point, l'ingrat m'avait su plaire. Soit qu'ainsi l'ordonna mon amour ou mon père, n'importe. Mais enfin, réglez-vous là-dessus. Malgré mes vœux, Seigneur, honteusement déçus, malgré la juste horreur que son crime me donne, tant qu'il vivra, craignez que je ne lui pardonne. Doutez jusqu'à sa mort d'un cause incertain. S'il ne meurt aujourd'hui, je puis l'aimer demain. Eh bien, il faut le perdre et prévenir sa grâce, il faut... Mais cependant, que faut-il que je fasse? Comment puis-je sitôt servir votre courroux? Quel chemin jusqu'à lui peut conduire mes coups? À peine suis-je encore arrivé dans les pires. Vous voulez par mes mains renverser un empire. Vous voulez qu'un roi meure. Et pour son châtiment, vous ne donnez qu'un jour, qu'une heure, qu'un moment. Aux yeux de tout son peuple, il faut que je l'opprime. Laissez-moi vers l'autel conduire ma victime. Je ne m'en défends plus. Et je ne veux qu'aller reconnaître la place où je dois l'immoler. Cette nuit, je vous sers. Cette nuit, je l'attaque. Mais cependant, ce jour, il épouse Andromaque. Dans le temple, déjà, le trône est élevé. Ma honte est confirmée, son crime achevé.
Enfin, qu'attendez-vous? Il vous offre sa tête, sans garde, sans défense, il marche à cette fête. Autour du fils d'Hector, il les fait tous ranger. Il s'abandonne au bras qui me voudra venger. Voulez-vous malgré lui prendre soin de sa vie? Armez avec vos Grecs tous ceux qui m'ont suivi. Soulevez vos amis, tous les miens sont à vous. Il me trahit, vous trompe et nous méprise tous. Mais quoi? Déjà leur haine est égale à la mienne. Elle épargne un regret, l'époux d'une Troyenne. Parlez. Mon ennemi ne vous peut échapper. Ou plutôt, il ne faut que les laisser frapper. Conduisez ou suivez une fureur si belle. Revenez tout couvert du sang de l'infidèle. Allez. En cet état, soyez sûr de mon cœur. Mais madame, songe... Ah, c'en est trop, Seigneur. Tant de raisonnements offensent ma colère. J'ai voulu vous donner le moyen de me plaire, Andran reste content. Mais enfin, je vois bien qu'il veut toujours se plaindre et ne mériter rien. Partez. Allez ailleurs, vantez votre constance et me laissez ici le soin de ma vengeance. De mes lâches bontés, mon courage est confus et c'est trop en un jour essuyé de refus. Je m'en vais seul au temple où leur hymen s'apprête. Où vous n'osez aller mériter ma conquête. Là, de mon ennemi, je saurai m'approcher. Je percerai le cœur que je n'ai pu toucher. Et mes sanglantes mains sur moi-même tournées, aussitôt, malgré lui, joindront nos destinées. Et tout ingrat qu'il est, il me sera plus doux de mourir avec lui que de vivre avec vous. Non! Je vous priverai de ce plaisir funeste, madame. Il ne mourra que de la main d'Oreste. Vos ennemis par moi vont vous être immolés. Et vous reconnaîtrez mes soins, si vous voulez. Allez, de votre sort, laissez-moi la conduite, et que tous vos vaisseaux soient prêts pour notre fuite. Vous vous perdez, madame, et vous devez songer que... Suis-je, qu'ai-je fait? Que dois-je faire encore? Quel transport me saisit? Quel chagrin me dévore? Errante et sans dessein, je cours dans ce palais. Ah, ne puis-je savoir si j'aime ou si je hais? Le cruel, de quel œil il m'a congédié, sans pitié, sans douleur, au moins étudié. L'ai-je vu se troubler, me plaindre un moment? En ai-je pu tirer un seul gémissement? Muette à mes soupirs, tranquille à mes alarmes, semblait-il seulement qu'il eût part à mes larmes. Et je le plains encore. Et pour comble d'ennui, mon lâche cœur s'intéresse pour lui. Je tremble aux seules pensées du coup qui le menace. Et prête à me venger, je lui fais déjà grâce. Non, ne révoquons point l'arrêt de mon courroux qu'il périsse. Aussi bien il ne vit plus pour nous. Le perfide triomphe et se rit de ma rage. Il pense voir en pleurs dissiper cette rage. Il croit que toujours faible et d'un cœur incertain, je parerai d'un bras les coups de l'autre main. Il juge encore de moi par mes bontés passées. Ou plutôt le perfide a bien d'autres pensées. Triomphant dans le temple, il ne s'informe pas s'il en souhaite ailleurs sa vie ou son trépas. Il me laisse l'ingrat, cet embarras funeste. Non. Non, encore un coup, laissons agir Oreste, qu'il meure. Puisqu'enfin il a dû le prévoir et puisqu'il m'a forcé enfin à le vouloir. À le vouloir. Et quoi? C'est donc moi qui l'ordonne?
Sa mort sera l'effet de l'amour d'Hermione. Ce prince dont mon cœur se faisait autrefois avec tant de plaisir redire les exploits, à qui même en secret je m'étais destinée avant qu'on eût conclu ce fatal hyménée. Je n'ai donc traversé tant de mers, tant d'états, que pour venir si loin préparer son trépas, l'assassiner, le perdre, devant qu'il expire. À qu'ai-je fait, Cléone, et que viens-tu me dire que fait Pyrrhus? Il est au comble de ses vœux, le plus fier des mortels et le plus amoureux. Je l'ai vu, vers le temple où leur hymen s'apprête mener en conquérant sa nouvelle conquête. Et d'un œil où brillait sa joie et son espoir, s'enivrer en marchant du plaisir de la voir. Andromaque, au travers de 1000 cris de joie, porte jusqu'aux autels le souvenir de Troie. Incapable toujours d'aimer et de haïr, sans joie et sans murmure, elle semble obéir. Et l'ingrat, jusqu'au bout, il a poussé l'outrage. Mais as-tu bien, Cléone, observé son visage? Goûte-t-il des plaisirs tranquilles et parfaits? N'a-t-il point détourné ses yeux vers le palais? Dis-moi, ne t'es-tu point présenté à sa vue? L'ingrat a-t-il rougi lorsqu'il t'a reconnu? Son trouble avouait-il son infidélité? A-t-il jusqu'à la fin soutenu sa fierté? Madame, il ne voit rien. Son salut et sa gloire semblent être avec vous sortis de sa mémoire. Sans songer qu'il suis ennemi ou sujet, il poursuit seulement ses amoureux projets. Autour du fils d'Hector, il a rangé sa garde et croit que c'est lui seul que le péril regarde. Phénix même en répond qu'il a conduit exprès dans un fort éloigné du temple et du palais. Voilà dans ses transports le seul soin qui lui reste. Le perfide, il mourra. Mais que t'a dit Oreste? Oreste avec ses Grecs dans le temple est entré. Eh bien, me venger n'est-il pas préparé? Je ne sais. Tu ne sais? Quoi donc, Oreste? Encore Oreste me trahit? Oreste vous adore. Mais de 1000 remords, son esprit combattu croit tantôt son amour et tantôt sa vertu. Il respecte en Pyrrhus l'honneur du diadème, il respecte en Pyrrhus Achille et Pyrrhus même. Il craint la Grèce, il craint l'univers en courroux. Mais il se craint, dit-il soi-même, plus que tout. Il voudrait en vainqueur vous apporter sa tête. Le seul nom d'assassin l'épouvante et l'arrête. Enfin, il est entré, sans savoir dans son cœur s'il en devait sortir coupable ou spectateur. Non, non, il les verra triompher sans obstacle. Il se gardera bien de troubler ce spectacle. Je sais de quel remords son courage est atteint. Le lâche craint la mort, et c'est tout ce qu'il craint. Quoi, sans qu'elle employât une seule prière, ma mère, en sa faveur, arma la Grèce entière. Ses yeux, pour leur querelle, en 10 ans de combat, virent périr 20 rois qu'ils ne connaissaient pas. Et moi, je ne prétends que la mort d'un parjure, et je charge un amant du soin de mon injure. Il peut me conquérir à ce prix sans danger. Je me livre moi-même et ne puis me venger. Allons, c'est à moi seul à me rendre justice. Que de cris de douleur le temple retentisse. De leur hymen fatale troublons l'événement, et qu'il ne soit uni s'il se peut qu'un moment. Je ne choisirai point dans ce désordre extrême. Tout me sera Pyrrhus, fût-ce Oreste lui-même. Je mourrai, mais au moins ma mort me vengera. Je ne mourrai pas seul, et quelqu'un me suivra. Madame, c'en est fait. Et vous êtes servie. Pyrrhus rend à l'autel son infidèle vie. Il est mort? Il expire. Et nos Grecs irrités ont lavé dans son sang ses infidélités. Je vous l'avais promis. Et quoique mon courage se fît de ce complot une funeste image, j'ai couru vers le temple, où nos Grecs dispersés se sont jusqu'à l'autel dans la foule glissée. Pyrrhus m'a reconnu, mais sans changer de face.
Il semblait que ma vue excitât son audace, que tous les Grecs, bravés en leur ambassadeur, dussent de son hymen relever la splendeur. Enfin, avec transport, prenant son diadème, sur le front d'Andromaque, il l'a posé lui-même. Je vous donne, a-t-il dit, ma couronne et ma foi, Andromaque. Régnez sur l'Épire et sur moi, je voue à votre fils une amitié de père. J'en atteste les dieux, je le jure à sa mère. Pour tous mes ennemis, je déclare les siens, et je le reconnais pour le roi des Troyens. À ces mots, qui du peuple attiraient le suffrage, nos Grecs n'ont répondu que par un cri de rage. L'infidèle s'est vu partout enveloppé, et je n'ai pu trouver de place pour frapper. Chacun se disputait la gloire de l'abattre. Je l'ai vu dans leurs mains quelque temps se débattre, tous sanglants, à leur cou vouloir se dérober. Mais enfin, à l'autel, il est allé tomber. Du peuple épouvanté, j'ai traversé la presse pour venir de ces lieux enlever ma princesse et regagner le port, où bientôt nos amis viendront, couverts du sang que je vous ai promis. Qu'ont-ils fait? Pardonnez à leur impatience, ils ont, je le vois bien, trahi votre vengeance. Vous vouliez que ma main portât les premiers coups, qu'il sentit en mourant qu'il expirait pour vous, mais c'est moi dont l'ardeur leur a servi d'exemple. Je les ai pour vous seuls entraînés dans le temple, madame. Et vous pouvez justement vous flatter d'une mort que leurs bras n'ont fait qu'exécuter. Vous seuls avez poussé les coups. Tais-toi, perfide! Il ne peut qu'à toi, ton lâche parricide. Va faire chez tes Grecs admirer ta fureur. Va, je la désavoue et tu me fais horreur. Barbare, qu'as-tu fait? Avec quelle furie as-tu tranché le cours d'une si belle vie? Avez-vous pu, cruel, l'immoler aujourd'hui sans que tout votre sang se soulevât pour lui? Mais parle! De son sort, qui t'a rendu l'arbitre? Pourquoi l'assassiner? Qu'a-t-il fait? À quel titre? Qui te l'a dit? Oh Dieu! Quoi, ne m'avez-vous pas, vous-même, ici, tantôt, ordonné son trépas? Ah, fallait-il en croire une amante insensée? Ne devais-tu pas lire au fond de ma pensée? Ne voyais-tu pas dans mes emportements que mon cœur démentait ma bouche à tout moment? Quand je l'aurais voulu, fallait-il y souscrire? N'as-tu pas du sang-froid te le faire redire? Toi-même, avant le coup, me venir consulter, y revenir encore? Ou plutôt m'éviter? Que ne me laissais-tu le soin de ma vengeance? Qui t'amène en des lieux où l'on fut ta présence? Voilà de ton amour le détestable fruit. Tu m'apportais, cruel, le malheur qui te suit. C'est toi dont l'ambassade à tous les deux fatale l'a fait pour son malheur penché vers ma rivale. Nous le verrions encore nous partager ses soins. Il m'aimerait peut-être, il le feignrait du moins. Adieu, tu peux partir. Je demeure en Épire. Je renonce à la Grèce, à Sparte, à son empire, à toute ma famille. Et c'est assez pour moi, traître, que l'ait produit un monstre comme toi. Que vois-je? Est-ce Hermione? Et que viens-je d'entendre? Pour qui coule le sang que je viens de répandre? Je suis, si je l'en crois, un traître, un assassin. Est-ce Pyrrhus qui meurt? Et suis-je Oreste, enfin? Quoi, j'étouffe en mon cœur la raison qui m'éclaire. J'assassine à regret un roi que je révère. Je viole en un jour le droit des souverains, ceux des ambassadeurs et tous ceux des humains, ceux même des autels où ma fureur l'assiège. Je deviens parricide, assassin, sacrilège.
cause la rage. Et quand je l'ai servie, elle me redemande et son sang et sa vie, elle l'aime. Mais je suis un monstre furieux. Je la vois pour jamais s'éloigner de mes yeux. Et l'ingrate en fuyant me laisse pour salaire tous les noms odieux que j'ai pris pour lui plaire. Il faut partir, Seigneur. Sortons de ce palais ou bien résolvons-nous de n'en sortir jamais. Nos Grecs pour un moment défendent la porte. Tout le peuple assemblé nous poursuit à main forte. Aux ordres d'Andromaque, ici tout est soumis. Il la traite en reine, et nous comme ennemis. Andromaque elle-même, à Pyrrhus si rebelle, lui rend tous les devoirs d'une veuve fidèle. Commande qu'on le venge. Et peut-être sur nous veut venger encore Troie et son premier époux. Allons, n'attendons pas que l'on nous environne. Nos Grecs nous rejoindront. Et tandis qu'Hermione tient encore le peuple autour d'elle arrêté, voilà notre chemin. Sortons en sûreté. Non. Non, c'est Hermione, ami, que je veux suivre. À son dernier arrêt, je ne puis plus survivre. Partez. J'ai fait le crime et je vais l'expier. Hermione, Seigneur, il la faut oublier. Quoi? Toujours l'instrument et l'objet de sa rage. Cherchez-vous chez les morts quelque nouvel outrage, et parce qu'elle meurt, faut-il que vous mouriez? Elle meurt. Qu'entends-je? Et quoi, vous l'ignoriez? En rentrant dans ces lieux, nous l'avons rencontrée qui courait vers le temple. Inquiète, égarée. Elle a trouvé Pyrrhus porté sur des soldats que son sang excitait à venger son trépas. Sans doute à cet objet, sa rage s'est émue. Et du haut de la porte, enfin, nous l'avons vu, un poignard à la main. Sur Pyrrhus se courber, lever les mains au ciel, se frapper et tomber. Grâce au Dieu, mon malheur passe mon espérance. Oui, je te loue, ô ciel, de ta persévérance. Appliqué sans relâche au soin de me punir, au comble des douleurs, tu m'as fait parvenir. Ta haine a pris plaisir à former ma misère. J'étais né pour servir d'exemple à ta colère, pour être du malheur un modèle accompli. Eh bien, je meurs content, et mon sort est rempli. Où sont ces deux amants? Pour couronner ma joie, dans leur sang, dans le mien, il faut que je me noie. L'un et l'autre, en mourant, je les veux regarder. Réunissons trois cœurs qui n'ont pu s'accorder. Mais quelle épaisse nuit, tout à coup m'environne. De quel côté sortir? D'où vient que je frissonne? Quelle horreur me saisit. Grâce au ciel, j'entrevois Dieu. Quel ruisseau de sang coule autour de moi. Ah, Seigneur. Quoi, Pyrrhus? Je te rencontre encore. Trouverai-je partout un rival que j'abhorre? Percé de tant de coups, comment t'es-tu sauvé? Tiens, voilà le coup que je t'ai réservé. Mais que vois-je? À mes yeux, Hermione l'embrasse. Elle vient l'arracher au cou qui le menace. Dieu, quel affreux regard. Elle le jette sur moi. Quel démon, quel serpent traîne-t-elle après soi?
bien. Fille d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes? À qui destinez-vous l'appareil qui vous suit? Venez-vous m'enlever dans l'éternelle nuit? Venez! À vos fureurs, Oreste s'abandonne. Mais non. Retirez-vous. Laissez faire Hermione. L'ingrate, mieux que vous, saura me déchirer. Et je lui porte enfin mon cœur à dévorer. Il perd le sentiment. Amis, le temps nous presse. Ménageons les moments que ce transport nous laisse, sauvons-le. Nos efforts deviendraient impuissants s'il reprenait ici sa rage avec ses sens.